Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan jamaah musalla al-ikhlas rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala nang pada kesempatan malam hari ini kembali mempertemukan kita, mengumpulkan kita dalam sebuah majlis ilmu bersama sebuah kitab yang isinya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun athar-athar dari para sahabat nang disusun oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, nang biasa dikenal dengan kitab Al-Adabil Mufrad, yang mana pembahasan kita masih seputar perbuatan ma'ruf ya. Lamun kita ingat-ingat lagi pembahasan kita nang terakhir di pertemuan nang sebelumnya, sebelum kita parai lawas, kita sempat membahas tentang beberapa perbuatan ma'ruf, perbuatan baik yang dianjurkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk kita kerjakan. Yang diantaranya adalah menolong saudara kita atau bahkan menolong keluarga kita, entah nang baisi gawian atau nang balum baisi gawian, kaduduanya dianjurkan oleh Nabi SAW kita bantui, kita tolongi. Kenapa demikian? Karena bila orang nang belum ada gawian, jelas besar kemungkinan belum ada pemasukan, sedangkan inya perlu menafkahi, minimal menafkahi dirinya seorang, sehingga perlu kita bantu. Entah dibantu dengan memberikan bantuan harta benda nang sagan cukup kebutuhannya aja, atau kita bantu mencariakan gawian sehingga inya ada baisi gawian, dari situ inya mencari nafkah. Atau orang nang baisi gawian pun, nang sudah bagawi pun, jangan sampai juga luput dari perhatian kita, karena di sini Nabi SAW bahkan mendahulukan membantu orang nang beisi gawian daripada nang belum begawian. Kenapa? Karena bisa jadi nang beisi gawian sabujurnya ada keperluan, tapi karena beisi gawian disangka orang kada ada keperluan, akhirnya kada dapat perhatian ya. Malah bahanu orang nang beisi gawian ini atau orang nang sudah bagawi biasanya ada hal-hal nang barangkali kada kawa diurus olehnya, sehingga perlu dibantu. Entah keluarganya kada tak urusi, anak umpamanya hendak sekolah kada kawa maantarakan ya, atau hal-hal lain, rumah umpamanya kada sawat memberesihi, menyimpuni kada sawat karena awur tadi begawian. Nah, maka pada saat itu orang nang seperti ini perlu juga gasan dibantu ya. Nah, malam hari ini insyaallah taala kita akan masuk pada sebuah atau pada pembahasan seputar perbuatan ma'ruf, perbuatan baik ya, secara umum.
Terlebih lagi melalui hadis-hadis nang kita baca, nang hendak kita baca malam hari ini insyaallah taala, kita hendak tahu sabujurnya apa nang dimaksud perbuatan ma'ruf. Kemudian kita hendak tahu apa haja keutamaannya bila kita menggawi perbuatan ma'ruf ini, dapatnya nang apa. Nah insyaallah taala malam hari ini hendak kita bahas, karena kita perlu tahu keutamaan sesuatu sebelum kita kau menggawinya. Ya, kita tuh umpamanya hendak tulak ke suatu tempat, kada mungkin kita bahas istilah tulak kalau kada ada hajat di situ, kalau kada ada keutamaannya kita kada tahu hendak apa di sana. Ya. Atau umpamanya minum obat, mun kada tahu khasiatnya kada hendak kita minum. Ya, kalau pinata salah obatnya, sehingga kada ada efeknya. Nah sama, kita hendak berbuat baik, berbuat ma'ruf, lamun kada tahu keutamaannya, kada kawa menyemangati diri kita seorang. Nah dari sini insyaallah hendak kita bahas. Hadis yang pertama, keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari seorang sahabat yang mulia yang bernama Qabisah ibnu Burmah al-Asadi radhiyallahu anhu. Ya. Qabisah mengatakan, kuntu indan Nabi sallallahu alaihi wasallam fasami'tuhu yaqul. Ujar Qabisah radhiyallahu anhu, aku pernah suatu ketika berada di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, lantas aku mendengar beliau bersabda, ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang nang berbuat ma'ruf pada saat di dunia, pada saat hidup di dunia, adalah orang-orang nang kaina di akhirat juga orang-orang nang mendapatkan ma'ruf, kebaikan. Karena kita bahas ma'ruf nih apa maksudnya. Kemudian kata Nabi, wa ahlul munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Begitu pula orang-orang nang melakukan perbuatan mungkar pada saat di dunia, mereka kaina di akhirat juga akan mendapatkan kemungkaran. Jadi baik dibalas baik, kada baik dibalas kada baik. Ya. Ini makna sederhananya dari hadis yang kita baca. Kita bahas satu persatu hal-hal penting yang ada di dalam hadis nang mulia ini. Nang pertama adalah pengertian ma'ruf. Keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah, kita rancak mendengar istilah amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, ma'rufnya tu napa, mungkarnya tu napa. Di sini pengertian ma'ruf nang ulun bawakan adalah pengertian ma'ruf yang ulun ambil, ulun nukil dari penjelasan Imam Ibnul Athir rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya beliau An-Nihayah fi Gharibil Hadis. Biasanya lamun kita membaca hadis, ada istilah-istilah yang kita kada tahu maknanya, biasanya para da'i itu bukahnya ke kitab ini An-Nihayah. Karena Imam Ibnul Athir sidin baistilah maulah menyusun sebuah buku yang tujuannya itu gasan menjelaskan kata-kata istilah-istilah yang ada dalam hadis. Ya, jadi sudah sidin sesuaikan maksudnya lawan maksud hadis. Nah di sini Imam Ibnul Athir rahimahullahu taala mengatakan tentang makna atau arti dari ma'ruf. Kata beliau, al-ma'ruf huwa ismun jami'un likulli ma 'urifa min ta'atillah. Kata Imam Ibnul Athir, ma'ruf, perbuatan ma'ruf artinya adalah segala perbuatan atau perkataan yang dikenal termasuk ke dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalaupun kita belum tahu dalilnya misalnya, tapi fitrah kita, akal sehat kita sudah kawa meminandui bahwasanya itu perbuatan yang baik. Nyabahanu ada perbuatan itu baik, kita tahu sudah, masyarakat tahu sudah itu baik meskipun kada tahu dalilnya.
Syukur-syukur lagi mun kita tahu dalilnya. Ya. Nah ini ma'ruf. Kenapa dinamai ma'ruf, dingarani ma'ruf? Karena ma'ruf sendiri artinya dikenal. Artinya dikenal baik perbuatan atau perkataan ini. Ya, nah biasanya ada tuh kita banyak di masyarakat tuh perbuatan-perbuatan nang kita lihat itu perbuatan nang baik dikenal sebagai perbuatan baik atau perkataan baik, padahal kita kada tahu dalilnya umpamanya. Nah maka itu ngarannya perbuatan ma'ruf. Adapun munkar ya otomatis sebaliknya, yaitu perbuatan nang diingkari oleh manusia. Ya, kalau belum tahu dalilnya maka diingkari oleh fitrahnya, bila sudah tahu dalilnya maka diingkari oleh dalil tersebut. Jadi ada biasa perbuatan hati ini kada nyaman melihat, asa jahat benar perbuatan itu. Meskipun kita kada tahu dalilnya, kada tahu dalil bahwasanya itu diharamkan, tapi biasanya secara fitrah menolak, mengingkari perbuatan tersebut, itu ngarannya perbuatan mungkar. Ya. Jadi sebujurnya untuk mengetahui suatu perbuatan itu ma'ruf atau mungkar, bila belum tahu dalilnya, biasanya fitrah sudah menunjukkan kepada kita. Ya, naluri insting kita tuh sudah ada. Ya. Sudah Allah Subhanahu wa taala jadikan fitrah kita ini kawak memilih ini baik dilihat, ini kada baik. Ya. Ibarat itu kita pasti akan secara dalil adakah menyatakan bahwasanya perbuatan itu baik atau kada ada. Ya. Nah, jadi itu pengertian ma'ruf, yaitu segala perbuatan yang dikenal baik yang biasanya itu berupa ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berbicara tentang ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dalam syariat kita orang itu dikatakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala bisa dengan salah satu atau kedua cara. Yang pertama, taat kepada Allah dengan cara mengerjakan perintah-perintahnya, melaksanakan amal ibadah, sembahyang, puasa, zakat. Bila itu kita gawi, itu artinya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Cara yang pertama. Cara yang kedua, ya taat kepada Allah nang masuk ke dalam ma'ruf tadi adalah menjaga hubungan baik kita lawan umat manusia. Bila kita kawa jaga hubungan baik kita lawan manusia, berarti itu taat. Karena sudah taat berarti masuk ke dalam perbuatan ma'ruf. Ya, makanya kita di masyarakat ada kebiasaan baik saling bailang umpamanya, saling membantu. Ya, padahal mun ditakoni dalil belum tentu kita hafal dalilnya umpamanya. Tapi karena di masyarakat sudah dikenal saling membantu, gotong royong umpamanya, ada orang beracara saling membantu. Ini sudah dikenal baik oleh fitrah kita, oleh akal kita, akal yang masih sehat, maka itu ma'ruf. Dan itu kaitannya hubungan kita lawan manusia. Ya, karena Allah Subhanahu wa taala kadang menjadikan kita ini fokus menyembah Allah taala aja melalui amal ibadah nang murni. Tapi Allah juga perintahkan kita menyembah Allah taala lewat berbuat baik kepada manusia. Makanya Nabi SAW salah satu misi sidin adalah innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya ujar Nabi SAW, aku diutus oleh Allah Ta'ala membawa salah satu misi, yaitu menyempurnakan akhlak mulia. Akhlak mulia ini banyak benar kaitannya antara manusia lawan manusia nang lain. Makanya ada kitab adab mufrad ini salah satunya yaitu ya, supaya kita tahu kayak apa caranya menjaga hubungan baik lawan manusia. Nah, kita kembali pada nang ma'ruf tadi. Jadi perbuatan ma'ruf itu adalah segala perbuatan nang dikenal baik yang biasanya itu merupakan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Ya, bisa berupa ibadah murni nang kayak sembahyang tadi, puasa, zakat, sedekah, haji, umroh. Ya, atau melalui hubungan baik lawan manusia. Ya, ini termasuk ke dalam ma'ruf. Nah, ujar Nabi SAW tadi dalam hadis, ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Orang
nang rancak berbuat ma'ruf pada saat hidup di dunia, maka kaina di akhirat adalah orang nang ma'ruf juga. Para ulama di sini menjelaskan maksudnya apa ahlul ma'ruf fil akhirah. Ada dua makna di sini. Nang pertama artinya ahlul ma'ruf adalah diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat karena pada saat di dunia berbuat baik. Apalagi biasanya kan kada seberatan perbuatan baik kita kepada manusia itu kawa dibalas oleh manusia. Ya, ada orang kita berbuat baik kepadanya, inya hendak membalas tapi kada mampu. Maka jangan khawatir karena berdasarkan makna sabda Nabi tadi, kaina di akhirat ada balasnya. Dan balasan di akhiratlah nang sebujun lebih kita perluakan. Ya. Ini makna nang pertama. Makna nang kedua, maksud dari ahlul ma'ruf fil akhirah adalah orang nang pada saat di dunia rancak berbuat kebaikan, berbuat ma'ruf, kaina di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala diberi satu keistimewaan, yaitu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala izin gasan memberi syafaat. Jadi syafaat ini keluarga seberatan kan macamnya banyak. Syafaat mutlak milik Allah Subhanahu wa taala, izinnya dari Allah taala. Nah, hamba-hamba yang Allah izinkan memberi syafaat ini ada macam-macam. Satu jelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Allah beri syafaat, Allah beri izin kepada beliau gasan memberi syafaat. Ya. Nah, ada golongan lain yang juga diberi oleh Allah Subhanahu wa taala izin gasan memberi syafaat. Salah satunya adalah ahlul ma'ruf tadi. Orang yang pada saat di dunia rancak berbuat kebaikan. Ya. Jadinya istimewa nih. Lamun kita ingat-ingat pembahasan kita soal kayak apa orang-orang itu pada saat di akhirat itu jadi pamalar lawan amal soleh, lawan pahala, kada hendak membantu lagi, kada hendak batu tolongan lagi, kada hendak, pokoknya fokus masing-masing. Kemudian kita ingat di sini bahwasanya ada keistimewaan yang Allah berikan pada orang-orang yang berbuat baik bisa memberi syafaat, ya maka ini sesuatu yang sebujurnya kita perluakan. Entah kita jadi nang diberi izin memberi syafaat, ya, atau entah kita nang diberi syafaat oleh orang yang berbuat baik. Ya, jadi keuntungannya selain tadi dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dapat keistimewaan. Ya. Mungkin ada anggota keluarga kita atau malah kita nang perlu akan syafaat tadi, maka di sini bisa kita manfaatkan. Ya. Maka perbuatan baik nang dilakukan oleh seseorang selain manfaat gasan dirinya seorang kaina di akhirat, bisa bermanfaat juga gasan orang lain. Ya. Ini luar biasa keutamaan dari melakukan perbuatan ma'ruf. Ya. Sedangkan perbuatan mungkar, ya, itu kada kayak itu. Orang yang melakukan perbuatan mungkar di dunia, di akhirat kaina balasannya gasan inya aja. Kada kawa merembet ke samping-samping, kada. Urusan masing-masing bila urusan mungkar. Nah, ini tanda rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Urusan yang baik kawa disebar kemana-mana manfaatnya. Tapi nang mungkar, ya sudah urusan masing-masing sudah. Ya, urusan masing-masing. Nah, di sini jamaah rahimani wa rahimakumullah, ada setidaknya dua faidah dari hadis yang kita baca tadi, ya. Yang pertama yaitu di dalam hadis yang tadi kita baca ada petunjuk dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam agar hendaknya kita memperbanyak kebaikan yang dilandasi keikhlasan. Ya. Gasan apa? Ya gasan diri kita seorang, ya bahkan bisa jadi dipakai gasan orang lain yang memerlukan kaina di akhirat. Tapi syaratnya satu, harus ikhlas. Bila kada ikhlas, tarabangan amal itu tadi. Ya, jangankan kita kada ikhlas, Nabi aja Allah katakan dalam Quran, la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Wahai Muhammad, engkau seandainya menyekutukan aku, ujar Allah Ta'ala, ya, ini Nabi nih, seandainya menyekutukan Allah Ta'ala, ada suatu amalan yang digawi mengharap selain pahala Allah,
Apa balasnya? La yahbatanna amaluk, amalmu terhapus, hilang. Jadi bila syirik ini kada pandang siapa lagi, siapa aja namang gawi hilang tuh pang amalnya. Ya. Wala takunanna minal khasirin, bahkan engkau bisa menjadi termasuk orang-orang yang merugi. Rugi karena dapat lapahnya aja, kada dapat manfaatnya. Ya, jadi perbanyak perbuatan ma'ruf, tapi selalu ingat bahwasanya perbuatan ma'ruf ini kita gawi gasan supaya dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada mengharapkan dibalas oleh orang lain. Ya. Ini faidah nang pertama. Adapun faidah nang kedua dari hadis nang kita baca, yaitu kita perlu ingat bahwasanya segala perbuatan, hendak perbuatan baik, ma'ruf, perbuatan nang kada baik, mungkar, semuanya pasti ada balasnya di akhirat. Ayatnya jelas, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan perbuatan baik, sehalus apapun perbuatan baik itu tadi, Allah melihat dan pasti membalasnya. Kayak itu juga perbuatan yang kada baik, siapa aja yang menggawi perbuatan kada baik, sehalus apapun perbuatan itu tadi, Allah melihat, Allah tahu, Allah membalasnya. Ya. Nah, hadis ini menjadi penguat ayat yang mulia tersebut, bahwasanya entah itu maksiat kita nang kaitannya lawan hubungan kita kepada Allah Ta'ala, itu ada balasnya, sebagaimana perbuatan zalim kita, perbuatan mungkar kita kepada manusia, itu juga ada balasnya. Ya, menandakan bahwasanya sekali lagi selain kita harus menjaga hubungan baik kepada Allah Ta'ala, kita menjaga hubungan baik kita juga kepada sesama manusia, terutama orang-orang yang hidup di sekitar kita, keluarga kita, tetangga kita, kawan kita di gawian umpamanya, ya. Sebartan harus kita jaga hubungan baik. Wallahu a'lam. Kemudian kaum muslimin wan muslimat jamaah rahimani wa rahimakumullah. Hadis yang kedua. Jadi hadis yang pertama tadi berbicara tentang bahwasanya kita dianjurkan melakukan perbuatan ma'ruf karena manfaatnya selain gasan kita seorang, gasan orang lain juga. Ya, itu kesimpulan dari hadis yang pertama. Hadis yang kedua adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari sahabat yang mulia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dari Nabi SAW beliau bersabda, kullu ma'rufin sadaqah. Nah, ujar Nabi SAW, setiap perbuatan ma'ruf bernilai sedekah. Jadi ini hadis yang kedua membahas keutamaan lain dari perbuatan ma'ruf. Ya, hadis pertama ada keutamaan perbuatan ma'ruf di situ, sekaligus ada kerugian perbuatan mungkar di situ. Nah, hadis yang kedua di sini Imam Bukhari menjelaskan melalui hadis tersebut bahwasanya setiap perbuatan ma'ruf, perbuatan baik itu bernilai sedekah. Ya. Kemudian di hadis yang berikutnya, ini kita langsung gabung hadis 2 lawan hadis ketiga pembahasannya karena saling berkaitan. Di hadis yang ketiga, Imam Bukhari kemudian menjelaskan kenapa garang kita perlu tahu bahwasanya perbuatan ma'ruf itu bernilai sedekah, supaya kita kawa nyambung. Oh, kenapa jadi perbuatan ma'ruf itu bernilai pahala sedekah? Karena ada alasan ini. Nah, alasannya pada hadis yang ketiga. Ya. Hadis yang ketiga ini, keluarga sahabatan rahimani wa rahimakumullah, diriwayatkan oleh sahabat yang mulia Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala kulli muslimin shadaqah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, atas setiap muslim ada kewajiban bersedekah. Oh, pantas saja Imam Bukhari menjelaskan kepada kita ada perbuatan nang kawa kita pakai gasan menunaikan kewajiban sedekah. Karena keluarga sahabatan rahimani wa rahimakumullah, siapa aja orangnya, ya, lakian binian, anum tuha, semuanya pada dasarnya setiap hari, saban hari itu wajib bersedekah.
Dalilnya mana? Hadis yang kita baca tadi, ala kulli muslimin shadaqah. Wajib hukumnya atas setiap muslim gasan bersedekah apabila saban hari. Nah, sebelum kita nang batakon kayak apa caranya, sahabat sudah menakuni berdahulu. Ada salah seorang sahabat mengatakan, fa in lam yajid, wahai Rasulullah, mun kada baisi pang nah hendak disedekahkan ni kadada, disedekahkan kadada barangnya. Harta kadada, benda kadada jua. Ya, kayak apa solusinya? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayatamilu biyadaihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Lamun kayak itu, ya'tamil biyadaihi, dia usahakan mencari. Ya. Diusahakan dahulu mencari, lamun sudah dapat harta atau benda tadi, langsung sedekahkah? Iya, tapi kepada siapa? Yanfa'u nafsahu, kepada dirinya sendiri dahulu. Ya. Jadi dalam masalah nafkah atau sedekah, nang harus dipastikan sudah berkecukupan itu diri kita seorang dahulu. Lamun kita cukup, ada masih lebihannya hanyarkan orang. Ya. Orang di sini pun pulang utamakan keluarga terdekat kita. Lamun posisinya lalakian sebagai kepala rumah tangga, berarti gasan bini, gasan anak. Iya. Kalau seandainya belum berkeluarga, sudah berisi gawian, kawa juga gasan kuitan bila ada lebihannya. Iya. Ini sedekah. Jadi di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita usahakan supaya ada berisi harta lawan benda tadi. Bila sudah ada, gasan diri seorang dahulu. Bila masih ada lebihannya, hanya bersedekah kepada orang lain. Ya. Kemudian sahabat tadi batakun pulang, fa illam yastati', wahai Rasulullah, lamun seandainya kada kawainya mencari gawian, mungkin karena garing, ya garingnya nang maulahinya kada lemah umpamanya, aulam yaf'al, atau misalnya wahai Rasulullah memang inya orangnya sibuk banar, baisi kesibukan atau koler, kada baisi gawian tuh karena lain karena sudah malamar sana sini kada diterima orang, kada memang kada hendak mencari gawian umpamanya. Ya. Nah, kita sudah diwakili oleh sahabat ini pertanyaannya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Fayu'inu zal hajatil malhuf. Lamun kayak itu karena tetap wajib bersedekah. Jadi kewajiban sedekah itu kada gugur. Kada berduit, disuruh Nabi cari duitnya. Dengan cara mencari gawian. Kada sanggup begawian, masih kada gugur sekalinya kewajiban sedekah tadi, karena Nabi SAW menyatakan setelah itu fayu'inu zal hajatil malhuf. Lamun kayak itu hendaknya dia menunaikan kewajiban sedekahnya dengan cara apa? Menolong orang nang berkebutuhan, menolongi orang, ya, entah menolongi keluarga kita seorang, ya, untuk menunaikan hajatnya, mencukupi keperluannya, ya. Mungkin kita kada bisa pemasukan tapi ada tenaga umpamanya nang kawa dimanfaatkan, maka itu nang kita gunakan gasan menggugurkan kewajiban sedekah harian kita. Ya. Kemudian sahabat tadi bertanya lagi, fa in lam yaf'al, wahai Rasulullah, mun kada tagawi jua pang nang itu kayak apa? Ya, umpamanya nang ditolongi kada ada mampu berataan. Ya. Orangnya bigas-bigas berataan sehingga kada perlu lagi dibantu umpamanya. Kayak apa? Faya'muru bil khairi, masih kada gugur kewajiban sedekahnya karena Nabi setelah itu mengatakan faya'muru bil khairi. Lamun kayak itu paling kada hendaknya dia menyuruh orang lain untuk melakukan kebaikan, menganjurkan orang lain gasan berbuat baik. Ya. Qalu fa in lam yaf'al, wahai Rasulullah, kalau kada sanggup jua menggawe nang itu kayak apa? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayumsiku 'anis syarri fa innahu lahu shadaqah. Ini batas yang paling minimal sudah. Yaitu hendaknya dia tahan dirinya jangan sampai mengganggu orang lain, menyakiti orang lain atau memberi mudarat kepada orang lain. Karena apabila itu dia lakukan, maksudnya dia tahan dirinya untuk tidak mengganggu orang lain, maka itu sudah cukup bernilai sedekah. Ya. Jadi
dari hadis yang ketiga ini, ya, beberapa faidah yang bisa kita ambil di antaranya adalah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pada saat menyuruh kita melakukan sesuatu atau melarang kita supaya jangan melakukan sesuatu, itu pasti disertai dengan segala macam kemudahan. Ya. Allah memerintahkan kita bersedekah. Kemudian Allah barengi perintah tersebut dengan banyaknya cara gasan bersedekah. Ya. Jadi ini salah satu rahmat Allah Subhanahu wa taala juga yang kita rasakan pada saat di dunia ini. Kada sekedar menyuruh ke itu aja, imbah itu caranya sabuting aja pulang mamanya. Dan kita bisa bayangkan betapa ngalihnya kalau seandainya sedekah itu nang asik hanya kalau lawan duit aja umpamanya. Waduh, ngalih benar. Ya, karena belum tentu kita ada kemampuan. Ya, tapi Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam membukakan banyak cara. Memang ada kewajiban sedekah saben hari. Tapi cara gasan bersedekahnya banyak juga. Silakan kita pilih mana yang paling mudah untuk kita gawi. Ya. Itu faedah yang pertama. Faedah yang kedua, dari hadis yang mulia yang tadi kita baca, dari penjelasan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tadi, ya, bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita untuk jangan mudah menyerah. Ya. Dari mana kita tahu? Dari banyaknya saran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Sahabat bertakun kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, mun kada kau bersedekah karena kada ada harta benda kayak apa? Ya, Nabi kada langsung, oh ya sudah ya mun kayak itu. Ya, tapi Nabi lajari kita, lajari para sahabat bahkan supaya diusahakan dahulu. Ya, makanya Nabi katakan fayatamilu biyadai, usahakan. Kada sanggup juga maka ini solusinya, kada kawa juga ini pulang solusinya, sampai habis benar. Ya, tanda bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dasar bujur-bujur menghendakkan kebaikan gasan umatnya. Ya. Makanya Allah katakan dalam Al-Quran, di antara sifat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah harisun alaikum. Nabi itu orang yang sangat amat bersemangat mengusahakan kebaikan gasan umatnya. Buktinya ini, salah satu buktinya, Nabi tahu berat kewajiban sedekah saban hari itu berat. Ya. Maka Nabi beri solusi yang banyak supaya kawa gugur kewajiban tadi. Ya. Karena nangarannya kewajiban digawi berpahala kada digawi berdosa. Berat gasan kita. Ya. Tapi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, menyampaikan kepada kita banyak benar caranya, ya, yang bisa kita gawi supaya kewajiban sedekah tadi gugur. Kemudian faidah nang ketiga, ya, nang ada kaitannya lawan hadis nang kedua adalah bahwasanya perbuatan ma'ruf itu banyak benar macamnya. Kan tadi Imam Bukhari di hadis kedua mengatakan kullu ma'rufin shadaqah, setiap perbuatan ma'ruf itu bernilai sedekah. Nah, kita mungkin belum ada gambaran nang apa aja perbuatan ma'ruf, sekalinya banyak benar. Ya. Dan kalau kita perhatikan perbuatan ma'ruf yang Nabi sampaikan di hadis ini, sabaratan itu kaitannya antara manusia dengan orang lain. Berusaha begawian, bersedekah pada orang lain, ya, membantu kebutuhan orang lain. Imbah itu memerintahkan, menyuruh melakukan kebaikan sampai kada mengganggu orang lain. Ini berataan kaitannya antara si A lawan si B. Kehidupan kita sehari-hari menandakan bahwasanya perbuatan ma'ruf itu sebujurnya, namun boleh dibahasakan badayau. Ya, kanan kiri ada berataan sebujurnya perbuatan ma'ruf tadi. Ya, artinya pintu kebaikan itu banyak. Ya, sehingga ya kita karena sudah dibukakan lawangnya, dibukakan kesempatannya, maka kada ada alasan bagi kita untuk kada memanfaatkan. Ya. Nah, itu beberapa faidah dari hadis nang ketiga tentang
perbuatan ma'ruf apa saja nang bisa kita lakukan supaya menggugurkan kewajiban sedekah harian kita. Kemudian nang terakhir, hadis nang terakhir keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah dari pembahasan kita tentang perbuatan ma'ruf, yaitu sebuah hadis nang oleh Imam Bukhari diriwayatkan dari Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abu Dzar mengatakan, qila ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Wahai Rasulullah, jadi ada salah seorang sahabat dari Muhajirin datang kepada Nabi bertakun, wahai Rasulullah, orang-orang yang sugih nang banyak harta bendanya itu memborong pahala berataan. Kami sholat, mereka sholat juga kawa. Kami puasa, orang kaya tadi, orang yang berisi harta benda banyak tadi puasa juga sama. Tapi ada satu nang kami kada kawa ya Rasulullah, orang nang berduit itu kawa bersedekah, kami kada kawa. Kan jadi diborongnya berataan, wahai Rasul, kami ini kayak apa? Ya, kami hendak juga bersedekah tapi kada ada kelebihan harta. Kada sanggup kami mengusahakan supaya bisa berisi kelebihan harta kayak orang-orang nang sugih nang berharta benda tadi. Ya, jadi ada sahabat nang merasa, aduh kayak apalah caranya ada satu kesempatan nang kita kada kawa masuk ke situ gara-gara kondisi kita kada sama. Ya. Jadi nyaman benar nih orang berduit, maka datanglah sahabat ini kepada Nabi bertakun kalau pengen ada solusi. Ya. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Alaysa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukankah Allah telah menjadikan untuk kalian banyak hal yang bisa kalian kerjakan supaya itu dapat pahala sedekah? Kemudian kata Nabi, inna bikulli tasbihatin wa tahmidatin sadaqah. Sesungguhnya tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah itu bernilai sedekah, ujar Nabi. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Bahkan mohon maaf, hubungan suami istri, pergaulan suami istri, ya, hubungan badan suami istri itu bernilai sedekah, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat takajud, wahai Rasulullah, kayak apa itu? Atau apa alasannya kenapa perbuatan yang kami anggap istilahnya kan tabu tuh, hubungan suami istri, tapi dianggap ibadah bahkan bernilai sedekah, wahai Rasulullah? Maka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan, law wada'a fil harami alaysa kana alaihi wizrun. Bukankah kalau syahwat kalian itu kalian letakkan pada sesuatu yang haram, kalian salurkan dengan cara yang haram, ada dosanya, kata Nabi. Bujur, fakadzalika in wada'aha fil halal kana lahu ajrun. Berarti kah itu juga lamun syahwat tadi disalurkan dengan cara yang halal berarti ada pahalanya. Kada adil lamun seandainya syahwat disalurkan dengan cara yang haram berdosa, kemudian disalurkan dengan cara yang halal malah kada ada pahalanya. Ya, itulah mengapa pernikahan dianggap sebagai salah satu ibadah yang agung, bahkan dianggap sebagai penyempurna agama, setengahnya agama. Ya. Maka dari sini, dari jawaban Nabi SAW ini, orang-orang muhajirin, sahabat-sahabat dari kalangan muhajirin pun akhirnya senang karena ada solusi. Ya. Bertasbih sedekah nilainya, bertahmid sedekah juga, bahkan menggauli istri juga bernilai sedekah. Kemudian orang-orang ada lanjutan hadis ini disebutkan, orang-orang sugih tadi mendengar hadis ini digawinya juga. Jadi ujung-ujungnya tetap kalah juga sebujurnya orang-orang muhajirin. Tapi meskipun demikian, ya para ulama menyebutkan seperti itulah keutamaan yang Allah berikan kepada masing-masing manusia. Ya, ada orang yang sanggup beribadah dengan hartanya, maka Allah beri kelebihan harta. Ada juga orang yang sanggup beribadah lawan fisiknya, maka Allah beri kelebihan pada fisiknya. Ya, jadi kada mutlak memang orang yang berisi harta lawan benda kemudian kebaikannya selalu lebih daripada yang kada berisi harta benda. Masih banyak
cara lain untuk menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inti dari kemuliaan adalah al-atqa, yang paling bertakwa. Ya. Nah, faidah atau inti dari hadis yang kita baca ini, hadis terakhir yang kita baca ini, ya. Kalau hadis sebelumnya tadi menjelaskan kepada kita perbuatan ma'ruf itu banyak yang terjadi antara kita lawan orang lain, hadis ini ya kita bisa lihat bahwasanya perbuatan ma'ruf itu juga ada kaitannya antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi pengertian ma'ruf yang tadi kita bawakan dari Imam Ibnul Athir, ya, sah pengertian tersebut. Kenapa? Karena dua hadis yang terakhir tadi menjelaskan itu. Ya. Semua perbuatan baik, perbuatan yang dikenal baik, yang termasuk ketaatan kepada Allah, ini namanya ma'ruf. Ya. Entah perbuatan baik kita kepada Allah Ta'ala dengan melaksanakan perintahnya, atau perbuatan baik kita kepada sesama manusia, ini pun dianggap sebagai ma'ruf yang bernilai sedekah. Ya, maka kaum muslimin wan muslimat, keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufiknya sehingga kita bisa melaksanakan, mengamalkan hadis-hadis yang kita baca pada kesempatan malam hari ini. Yang salah, yang kurang, ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Wallahu a'lamu bis-shawab, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.